Kalau Sidik dikasih duit sama Bang Mamat, pasti dah Sidik dipukulin, disangkain minta-minta, jadi pengemis. Sekarang begini deh, Sidik pegang nih duit buat bayar sekolah, ya. Nah, ntar setiap Sidik pulang sekolah, bantuin Bang Mamat, ya. Siram tanaman, pohonan, ya, semua. Nah, ini duit hitung-hitung. Moncos. Iya, Bang. Cepetan. Lo kayak pengantin sunat aja. Wah, apa nih? Lo, bawa jamban. Habis bersihin kandang kambing, Bang. Nih, lu urusin deh kerjaan lo. Biasa, ya. Ya, makin bau aja dong. Ya udah, lo mau wangi kerja di salon. Mainin kambing, Mat? Iya, sambilan aja. Ntar malam, aneh kemari. Dan jangan lupa, gue tunggu jawaban ntar malam. Ini siang nih, langsung gue urus nih kerjaan. Iya deh. Ya? Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Bang. Ada apa lo? Firasat ayah nggak enak, Bang. Nggak enak kenapa? Abang ngomong-ngomong sama Bang Manap, ayah jadi curiga. Curiga? Ah, lo nggak usah ikut campur deh, ini urusan orang gede. Lagian jangan suka curiga, jangan pikiran jelek sama orang. Serahin aja yang di atas. Nah, saya kan ngingetin abang. Udah deh kerjaannya. Dasar kambing rasa lo. Kerjaan lo cuma nyusahin melulu. Disuruh kawin nggak mau. Pikir dong pakai ini dong. Dah lo rasain tuh kain. Moncos. Lu udah mau gila apa? Lu apain sih Beken? Mau dikawinin, Bang. Kawinin alasan aja lo. Orang dia maluan, saya mau sarungan, lari-larian. Lari-larian, kambing dipukulin begitu. Kalau dia nggak mau kawin jangan dipaksa. Mau kemana lo? Tadi abang suruh pergi. Lu urusin tuh pupuk-pupuk sana semua. Pupukin pon-ponan. Tuh pakai pergi sana. Ya, abang urusan begituan melulu. Ayah kan dari pagi belum makan, Bang. Makan aja diurusin. Kerja dulu. Kuat ya. Nah, nasib gue hari ini sial amat. Belum juga kena nasi, udah bau tokai. Mendingan tadi gua nganterin ke kembang. Nggak kotor, nggak capek. Loh, wedhus tenan kowe, wedhus. Kowe wedhus tenan. Kowe wedhus, kowe wedhus tenan kowe. Kowe wedhus tenan. Kowe wedhus jembrok. Pantas. Pulang. Cat. Ah, aduh, kenapa lo? Aduh, wah, aduh, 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 berat amat lagi lo. Aduh. Lo syukur lo. Syukur malang gusu. Emangnya enak ketiban sepeda? Ketiban sepeda. Makanya jangan suka ngebut. Sing ngebut siapa? Ketabrak wedhus kok. Beken. Gila lo. Sekalinya mau keliwatan. Lu lihat tuh kambing pomine sampai gempor. Minum ya. Nah, minum. Nah. Ya. Tugas lu nemuin si Jambul. Suruh diambil kop surat tempat di mana dia kerja. Lu jangan lupa yang ada stempelnya. Tentang isinya, gua yang ngatur. Lu ngerti? Abis itu lu pergi ke tempat Bang Masani. Lu tanya sama dia, berapa harus kita sewa. Itu ondel-ondel sama gambang kromongnya. Lu jangan cuma manggut-manggut doang dong, Sar. Kayak burung pelatuk aja sih lu. Habis saya harus bagaimana? Semua kan situ yang ngatur. Saya tinggal nurutin perintah saja, tak ya? Sar, Tugas lu masih banyak. Ngerti? Pokoknya di malam, Sar, lu usahain nemuin si Jambul. Iya. Bawa kop surat hotelnya. Sekalian lu bawa kemari. Kalau kagak, besok pagi aja suruh dia nemuin kita di warung si Hindun. Iya. Tapi buat apa sih si Jambul kamu suruh ngambil kop surat hotel? Lah, lu mau duit apa kagak sih? Ya mau dong. Tapi kan saya belum ngerti kenapa Jambul harus ngambil kop surat hotel segala. Nah, begini, lu tenang aja. Gua yang ngatur. Kalau kagak ada kop surat, si Mamat mana mau bisa percaya sama kita? Begitu. Rencana gua nih, Sar, gua mau bikin surat pesenan sewa kembang aneh kesenian di kop surat itu. Udah itu kita liatin tuh surat sama si Mamat. Kita jelasin sama dia. Udah berapa banyak kita habis duit bakal ngurusin order. Terus? Habis itu bujuk lo, Sar. Lu nurut aja apa sih? Yang penting kan komisi. Iya dah. Saya sih nurut aja. Yang penting ada duitnya tadi ya. Intinya kan lo itu duit. Iya. Sekarang, Sar, tugas lu nemuin si Jambul. Sekarang juga? Lah iya dong. Kalau besok pagi kan dia udah pulang kerja. Justru malam ini, pung-pung dia jaga malam. Iya dah, yang penting komisinya ada ya. Ada apa? Itu motor gue cancang di luar. Kagak gue kunci. Gue mau tidur sebentaran. Ntar jam 11 lu bangunin gue. Gue ada perlu. Gue mau pergi. Ya? Nek? Iya, Bang. Kemana lu? Cepetan. Meh, si Titi nih kira-kiranya mau kagak dijodohin sama abang lu? Ya pelan-pelan, Nyak. Masa ayo mau langsung ngejodohin? Lagian kan Bang Mamat udah tua, belum tentu si Titin mau. Coba dong, namanya juga usaha. Lagian zaman sekarang sih banyak kakek-kakek bininya muda. Nah, abang lu kan kagak tua-tua amat segitu sih. Ya, Nyak. Biar kakek-kakek juga duitnya banyak. Mobilnya ada 17. Mau Bang Mamat, kenyataan. Kembang sama kambing si beken. Mana mau cewek. Hidup bakalan susah, Nyak. Coba aja, siapa tahu si Titin mau. Iya, makanya ayah bilang ayah coba. Tapi kalau gagalnya jangan nyalain ayah loh. Ntar abang lu denger lagi. Nih, kapan si Titin mau lu ajak kemari? Besok kalinya. Tapi si Titin kagak sendirian kesininya. Sama abangnya, si Tommy. Oh, kagak apa-apa. Sama orang tuanya juga kagak apa-apa. Lebih baik. Tapi menurut lu si Titin baik kan ya, Meh ya? Ya iya, Nyak. Kalau kagak, mana mau ya berteman sama dia. Gua jalan dulu. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ati pawitane. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Yen angel-angel kelangkung tan kena tinumbas arta. Berisik. Lu ganggu orang tidur. Kowe iki ngopo to? Wong aku nyanyi pakai mulut-mulutku sendiri. Kamu tidur mbok ya sudah tidur aja. Tapi gua nggak ngerti. Enak di lu, nggak enak di gue. Loh, Cos. Itu lagu waktu aku jatuh cinta. Alah, lu nggak usah menghayal. Kita hidup susah. Lu menghayal soal cewek. Ntar lu bisa ngitung bintang di langit. Lu bisa nih. Biar wae. Masa orang nyanyi aja bisa edan. Ngapa sih lo? Kowe kok bau wedhus toh? Enggak. Lu yang bau domba. Ah, ora kok. Kamu, ah. Iya, iya. Padahal gua udah mandi 2 kali. Sudah dasar kowe sing bau. Awas, gantian toh. Sono lo. Lu mengganggu orang tidur aja. Ini gua lagi ngadem. Kalau mau tidur di dalam sono. Aduh lu. Aduh, aduh. Kenapa bantalnya lu angkat? Nah, kamu kan udah dapet ini. Aku dapet bantal adil toh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Mamat ngaji. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghusaan ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadzakkir in nafa'atiz dzikra. Sayazzakaru man yakhsha wa yatajannabu al-asqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza lafi suhufil ula. Suhufi Ibrahim wa Musa. Sadaqallahul azim. Geblek juga nih motor. Diajak jalan pagi dia malah ngadat. Pak, minta duit dong, Pak. Ini apaan lagi sih? Buat bayar sekolah. Kan udah telat 2 bulan. Telat 2 bulan? Kapan bulan kemarin udah dibayarin? Belum, Pak. Bapak lupa kali. Lupa? Ya gimana lupa? Lu bakal jajan kali ya? Kagak, Pak. Sidik kagak pernah jajan. Sudah. Bagi duit dong, Pak. Soalnya dari kemarin udah ditanyain sama bu guru. Ah, besok aja deh. Ya, Bapak. Sidik malu sama temen-temen. Malu pergi mana? Emang hidung lu kebalik, lu malu segala? Soalnya cuma Sidik sendiri yang belum bayaran. Gua bilang besok, besok. Sono, ntar lu telat. Ntar lu ajakin si Titin kemari, ya. Kalau dianya mau. Lu bujukin gimana kek caranya, ya. Apa main rujak-rujakan lagi kek gitu, ya. Yang penting si Titin bisa kebawa kemari lagi ntar. Ya, Nyak. Rujak-rujakan kan butuh duit lagi, Nyak. Nyak. Lu mah duit mulu lo, ah. Lu mah kelamitan lo, ah. Kagak boleh lihat duit. Nah. Ya, cuma 1.000. Ya Allah, nih tambahin tuh 500 tuh. Hanya 1.500 dapat apaan sih? Bakal beli mangga menanas aja kagak dapet. Nih. Nah, bawa dia tuh semua. Yang penting jangan sampai lu kagak bawa si Titin kemari. Beres, bye-bye. Bang, kalau Bapak tahu Sidik dikasih duit sama Bang Mamat, pasti dah Sidik dipukulin, disangkain minta-minta, jadi pengemis. Sekarang begini deh, Sidik pegang nih duit buat bayar sekolah, ya. Nah, ntar setiap Sidik pulang sekolah, bantuin Bang Mamat, ya. Siram tanaman, pohonan, ya, semua. Nah ini duit hitung-hitung sebagai upah Sidik bantuin Bang Mamat kerja, ya. Ambil, ambil. Ayo. Ambil. Makasih ya, Bang Mamat. Iya. Ah, mau pulang bareng? Kagak usah, Bang Mamat. Mau bayar iuran sekolah. Jam berapa? Udah telat. Gak apa-apa, palingan juga disetrap. Yang penting Sidik udah bayar iuran, kagak diledekin lagi deh sama teman-teman. Makasih ya, Bang Mamat. Iya dah. Iya, Bang Mamat. Ntar pulang sekolah, Sidik semprot dah semua tanaman Bang Mamat supaya sehat, kagak dimakan kutu. Makasih ya, Bang Mamat. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu sih punya masalah kok malah kagak pernah dateng lo ke pengajian. Padahal lo kan bisa minta saran sama tuh Ustadz Nanang. Enggak ah, ngapain mau ngomongin kejelekan suami sendiri sama orang lain? Lah, Ustadz Nanang tuh kan boleh dibilang bukan orang lain, Meh. Ibaratnya udah jadi babe kita sendiri. Saya malu sih. Malu. Malu kenapa? Malu sama siapa? Malu sama Ustadz, sama orang banyak. Lo kan tahu sendiri kelakuan Bang Manap udah jadi omongan orang banyak. Saya malu sih, malu. Selamat siang. Selamat siang. Kembang yang saya pesen kemarin udah jadi. Loh, nih. Kembang yang saya pesen kemarin udah jadi. Oh, masih dibikin Bang Mamat. Kok bawa kambing mau dikawinin toh? Bukan, baru beli di pasar buat di sate. Kan ulang tahun Eke. Mbak namanya Ike toh? Sembarangan. Cimek. Siapa? Cimek. Oh, namanya Cimek. Lah yang ini Dudung. Dondong. Dondong. Dudung. Saya kira Dadung. Dudung. Maaf. Oh, ini saya kira mau dikawinin. Emang itu tukang kawin? Oh, enak aja. Tukang kawinin kambing? Bukan saya yang ngawinin Bang Mamat. Kawinin aja kambingnya. Jangan, katanya mau bikin sate. Enakan dibikin kambing guling. Guling-guling, kegulingan aja sendiri. Kalau gitu kambingnya dicat hitam aja, kan jadi kambing hitam. Kambing hitam, tompel lu hitam. Gua garuk lu. Tangkis. Cimek. Cimek dari mana? Dari pasar, Bang Mamat. Ayo pengen ngambil kembang aye pesanan. Ini udah jadi. Oh. Bang Mamat. Hah? Tuh, dia pada ngeledekin aye aja. Iye, pada ngomongin kagak-kagak. Bolo, loncat sini. Cepetan. Lu kalau bercanda jangan keliwatan. Yang bercanda bukan monces, Bang. Bolo kali ini. Enak, Aku cuman tanya kok, Bang. Alasan deh. Depan bos lu aja, lu manis-manis. Jadi depan gue, lu ledekin gue. Dasar lu, penjilat. Amit-amit deh. Deh. Ini ngapain pakai bawa-bawa kambing? Ayo pengen ngawinin kambing, Bang Mamat. Ah, yang bener mau ngawinin kambing. Bener, ayo pengen ngawinin kambing. Nih ngomong jangan main-main, bener nih. Iya, bener. Ya kalau begitu, biar nih kambing taruh di sini, besok baru diambil. Ih, jangan Bang Mamat. Ayo kan pengen ngeliat dia beraksi. Nekat juga. Ya udah, kalau mau begitu, ikut ya. Ya. Ah. Ayo. Loh, kambing kawin aja mau dilihat. Nah, ini namanya si Beken. Oh, ini si Beken. Hai Ken. Ada gawean ya, Ken? Ya. Tung pegangin dong tanduknya. Ih, nggak usah lah ya. Kalau Eke ditanduk gimana? Oh, takut. Ayo, Ken. Ayo, Ken. Ya, jam melengos. Nggak sari-sari begini. Ayo dong, Ken. Sini. Ayo deh. Udah berangkat. Hah. Ya, dia tenang lagi. Waduh, pasti aja nggak beres nih. Ah, pantes aja. Kambing kebiri lu mau kawinin. Ya, Eke nggak tahu sih Bang Mamat. Yo, ini sih satu-satu mesti pakai. Hanya nggak tahu loh Bang. Habis bulunya sama sih Bang. Ya bulunya sama, tapi ada yang nggak sama. Nah, udah deh, pulangin aja ya. Ayo bawa nih, bawa. Ya udah deh Bang, ah nggak jadi nih Bang. Ayo, ya, nggak jadi nonton. Kasian deh ya. Nyusahin aja. Nih kembangnya Cimek, bawa sekalian. Aduh Bang Mamat, Ayo nggak bisa. Ayo ada urusan bentar. Ntar tolong deh, Bang Ayo anterin ya. Ya kalau gitu iya deh. Selamat ulang tahun. Ya. Makasih Bang Mamat ya. Yuk, yuk. Bawa hati-hati. Kambingnya gue udah gue lepas. Kambingnya lepas. Waduh, lepas. Bantuin. Apaan sih? Orang diketawain bukan ditolongin. Sini lo. Oh, lu bandel banget sih lama-lama lu. Nih anterin nih kembang cimek. Oh. Badanku dari tadi malam tuh nggak enak loh, Bang. Aku tuh flu kok, Bang. Loh, anget loh, Bang. Alasan lo, dasar males, kolokan lo. Iya lo, kalau disuruh alasan lo. Begini, begitu. Udah sana, anterin kembang. Jalan. Kalau naik sepeda jangan ngebut lo, ntar tabrakan. Diem gue. Ikut-ikutan. Lu kesana ke kandang kambing. Anterin tuh kambingnya Pok Sani. Abang ke kambing lagi, ke kambing lagi. Syukur, syukur. Mambu wedhus lagi. Udah. Ngapain, Mat? Ya, biasa. Kerjaan rutin pokonan. Katanya sibuk banget ya, Mat? Ya, begitu deh. Masalah itu ya? Ente ngerti banget, Mat. Ayo deh, ke dalam aja. Gimana, Mat? Jadi nggak lo join sama gua? Lu lihat nih. Gua ngurusin order sampai keluar. Cepet juga kerjaan lo nih. Lo tahu dong siapa gua. Cuman tetep aja pakai beginian, Mat. Kalau kagak pakai beginian, lah elah, sampai rontok gigi juga nggak keluar. Jadi maksud gua gini, Mat. Lu setor dah 2-3 juta. Soalnya gua ngurus ini, gua udah sono kemari, rese banget urusannya. Ada kali gua keluar ya 2 juta lebih ya, Sare? Iya. Maksud gua gini, Mat. Jadi nggak, Mat? Kalau 2 juta sih nggak ada, Nap. Tabungan gua cuma 1,5 juta. Cuman 1,5 juta. Gimana, Sar? Ya gimana? Terserah kamu aja dah. Kalau kagak bisa, lu cari aja deh temen join yang lain. Ya kagak begitu, Mat. Kagak etis namanya. Iya, Bang Mat. Sekarang lu setor duit lu yang 1,5 juta. Sisanya gue yang tambahin. Ya nggak? Mana duit lu yang 1,5 juta? Gue bakal ngurus gambang kromong ngepelicin di hotel. Emang mesti sekarang? Ya, kudu sekarang. Kalau kagak, disamber orang. Nah, duit gua ada di bank. Ya kita ambil sama-sama ke sono. Nah sekarang udah jam berapa coba? Jam 2. Besok aja deh. Gua ambil sendiri di bank. Oke deh, Mat, kalau begitu. Kaki jangan baik kagak, Mat. Nanti kalian lagi besok. Ya? Insyaallah deh. Assalamualaikum, Salam. Bang. Ya. Siapa sih, Mat? Temannya si Halimeh. Boleh juga bakal sore-sore, Mat. Mat! Mat, gue balik dulu ya. Iya. Ayo, Bang. Meh, lu tadi sempet nyatet nggak pelajaran terakhir? Enggak, buru bel habisnya. Ntar aja deh minjem sama siapa kek. Selamat siang, Be. Selamat siang. Mau ngerujakan lagi? Kagak, Be. Oh. Cuman mau main aja. Oh, boleh, boleh. Si Mamat lagi ngapain lagi sih? Neng, iya, duduk dulu ya, ntaran ya. Iya. Gue naruh tas dulu ya ke dalam. Nih, pedas rutin. Mat, ngapain aja sih lu? Ditungguin lo. Tungguin siapa? Si Titin. Kan udah ada Halimah. Lagian si Titin kesini kan bukan nyari ayahnya. Nyariin elu. Udah deh, cepetan cuci muka dulu sono. Muka lu keringetan, ya. Kalau nyak maksa, ayo begini aja ya. Muka lu dekil, tau nggak? Ya ampun, nyak soal begini aja repot-repot amat sih. Udah, sekarang yang penting lu temuin dulu si Titin. Ntar deh, Nyak. Aduh, lu gimana sih ini? Bang, ini kambingnya udah ayah yang mandiin. Nah, begitu. Kan bagus, bersih kelihatannya. Bagus, bagus. Kambing lu suruh mandiin. Nah, lu sendiri dekil. Ah, udah ya, sini. Ntar dulu ya. Kambing aja diseret. Apa? Lu bilang gua kambing? Siapa yang ngomong kayak kambing? Abang kayak kambing nggak? Ya jelas enggak. Lo tuh kayak kadal. Bawa nih, cepetan tuh kambing. Oh, cepetan. Bang Mamat takut air kayak kucing. Tuh, jangan ngapain diseret-seret begini, jangan begitu dong. Tuh kan. Ini mbak deh, gue yang ambil sabun nih. Nggak usah pakai sabun ah. Ya kagak, biar muka lu licin. Jangan-jangan muka gue dikobok lagi ntar nih. Emangnya Neng Titin tinggal di mana? Kalau dari sini rada jauh, Be. Di Kuningan. Di Kuningan? Emang di sana belum digusur? Udah, Be. Dengar-dengar sih orang tua Titin udah nerima uang ganti rugi. Tinggal nunggu pindahnya aja. Nah, kalau begitu cepetan deh pindah. Ya, yang deket-deket di sini aja. Daripada di Kuningan udah banyak gedung yang tinggi. Bisa-bisa lama-lama kita nggak kebagian matahari. Lu gosok dong yang bener. Jangan cuma diusap-usap doang. Apa perlu gua yang gosokin muka lu lagi? Jangan, Nyak. Lu main gosok aja. Ntar bisa-bisa muka aja tipis. Ya, gosok. Pakai sabun lah. Nah, ini di sabunan, Nyak. Bawel amat sih. Cepetan, jidatnya tuh. Yang bersih ya. Aduh, punya nyak bawel banget dah. Wah, beken tampang lu pucet amat. Hah? Minta telur madu lagi ya? Jangan dong. Minum telur madu cukup 1 kali 1 hari. Jangan 2 kali. Bisa emah lo. Mah. Deh, besok aja gua kasih telur madu lagi ya. Jangan sekarang. Bau bandot? Mandi, mandi. Enggak bau bandot, enggak apa kok. Ya, mandi, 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 mandi. Nyak pelan-pelan dong. Halo. Mandi lagi, mandi lagi. Babe paye, ame nyak KO. Gua keprak lu sana. Maling! Maling! Maling nampak! Maling! Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ini juga apa nih? Setan dibawa kemari. Apa lu bilang? Apa lu bilang? Gue cekek juga lo. Enggaknya ini nih keterusan tangan.